Belakeno wanama sinja mangphili kasoi phaika tangsalni horkuthugo TTADC ebake Piprasarokni headquarter nebo sinijagi tongo Khumlwng o Khumlwngo Boroni Mafiya asomsa phaiwi phalnokni bugra Horikumar Debormano damrok samrok khlaiye butok khlai tongmani jorao khe Bidut Deborma nugoi tongmaya phaiye mana khlai tongmani jorao kheno asomsa Boroni silaiti khlaiye phungne kokmani bai Bidut Debormani yakungo silai guli nangai thango Abonotoye Khumlwng Amchai Twngphlajak Wanalaijak Amchani lokorok Khorsatai klayo salkisa sakangse Bharat ha ari bai Pakistan ha ari tonghalok sitrawi coba nangai tongmani jorawo Bharat ha kotone juda-juda thangrung bodolno khoboi juda-juda dormoni bororok juda-juda dofhani borokrok palkhe kathalai phandlai tongmani abonono Prime Minister Narendra Modi Bharat ha kotone joto dofhani borokrokno khoboi joto dormoni borokrokno sep khlai tonna bagai burung sobani sengkrakrokno nini anesini jotoni bagai hopong sapong duty khlairoi baksa ba langma ari langmani rok söngnugui tongo phiaba o themarang rok miani je pati mungo Pakistani slaipano saya samong khlaimano amchani lukrok belaikheno hamjagya ebakhe sajagya nangai Pakistani borokno majara khlaiman hakeno sasteri nanangna hene khorang tisalaikhya nanya di tamsaka chini kubikok tv ni philiwo Norok jaga Khumlwng koito norok dogan soi nogo thanai dongmani bai dogan ani mulai noitan sini sung samang borok thage thames pone josao thamai tongon norok kojina tongmani norok thanani jong sung khoroi dogan logini bai jong solai tongman tai dogan soi jonglai mani nogo thalanya nai ga Silaibai koi phungle ko khanar no wani naga wani ko ayin sebenarnya apa kata wani se ko kha wani ko mani kai chen ko naga kai wa se ko ko mina nai kata ani ni bung kha Horikumar Deborma para Mongolia tamung mani dogan bondo kai khano nai tong dogan nor dogan ni dogan soi thanai dong mata amrok sobo chisini nang genin tom kha bokhorok bokhorok padi bai kita Uli pokok pina dan langkan ni, amor kita kesal pernah mulai jadi kayak angkat tuh ini lagi, ambil kayak perkenalan kami nanti. Apa kayak tom calon ni? Dugano Phaiwi khoroksa boro yoko bodugano chin dugano kha Horikumar Deborma o dugan ta sini biangok aro fast food bus kangko Khumlwng da Khumlwng ke sung dugan no soi jongo amano khoroksa boro Phaiwi dugan sodi ningke ani logi songke dugan sona soi jong bole taibom tiki sona sa sung soi jong hne mase taibo go kok phejai phiji salai সরসনকে নকে বরম বড় বাসে দোকান সদি হনে আন লগিন বরক সাকা নকে আপরকে আং লুকিন বরক নে বরক সাও তাকে আং বরন দিন নে সালাকে কফেসে পিজং লাকে ওয়াহন বুলাই নাই নিছে ওয়াহন হারো ফুরিং লাই বুলাই লাকে পিস্তল আকারি খা ফুসে পিস্তল কারি মাথা তো পিস্তল তং করি সাইমিয়া আপর কারি কক ফুসে আং সাইমানো নকে বন সাকা তো কি মানা খাইবে নকে অমাহাকে ন বুলাই লাকে তাই ওর মুর আকুন সাইসি মালিয়া sida sini oje pistol tai nene ko angka to sini ya nge sini o basai porotor kare nai bok to bung ka hamkan sinbai o angka angga subor sini ta yabla borok kojina tongmani boro khorok tan bisile bai nge khorok tan bok ngana borok khai tamo bai phai himirok da phai himunyo phayo o sin gana kuri je pohor song duga bongoro ni Phaiwi sinoro sungkong ka nang buan boro khadi ne koito rok tam khana apro 10ta agi roko da mo hairok sapai agi rogole sapai male tin bong bong tamoro ha tamo bong borni bung sohil ni ang bung khasimi khana ka ko jaga ni boro jokin sobran krishna
Kita buk tamong kha je bulai mani yagulo tamong kha. Bulai mani ya gulo hongke ani logi songko bokrok khatika hingke tai sini samri nuklai binor khe yakung buli nangkha. Ini besai ni bung ke. Hori kumar jabroma. Boni ke bokrok khati kha. Bin bokrok khati wi ko sili tinda nangkha ni thajin khana kharo. Tabu boro. Jibi wo Kita ikor ke ni chamri klai ne bini ke. bin khi yakung go buli nangkha ta. Bung ke. Bung bitu dah nang wa so bung ben ya. Tamok klai ke. Bo han tom tom rok salo ta. Bo ke bini bekra jong na phani ni phaimani. Kita uno ro khana phai mani taw ni bagile peka. Song o application ro nan phaka ta bong no fer khana. Kongai rona bagai. Ramu